Mantap guys, mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi teman-teman, kita mancing lagi. Targetnya masih sama, targetnya ikan tawes, Terusan Lampung Tengah. Nah ini. Oke, langsung saja lah ya, ikuti keseruan mancing kita hari ini. Oke, kita lanjut ya. Teman-teman, kita langsung uncal aja. Umpannya masih sama, umpan singkong ini, tapi hasilnya luar biasa. Kita ngetep pancing 2 aja. Oke, langsung aja kita uncal lagi. Semoga strike. Yang merah itu digoyang kalem itu, biasanya babon itu. Nah, coba kita jas dulu. Cheers. Strike guys. Mantap ini. Strike lagi guys. Pepah. Babon. Babon. Mantap ini. Ini baru babon. Alhamdulillah. Rezeki tak kemana. Mantap. Mantap guys. Babon. Alhamdulillah nih hasilnya sementara. Mantap nih hasil sementara. Lanjut. Gaskan. Kita uncal lagi teman-teman. Nih, ini rakitan mata pancing 2 aja nih. Rakitannya simple aja, ini seperti ini. Timahnya seperti ini, segede ini. Oke, langsung aja kita uncal. Yes. Mudah-mudahan langsung lep. Yes.
joran 3 kita hari ini. Trek guys, kayak ikan apa, mantap guys, mantap, mantap. Ini namanya strike. Alhamdulillah, guys. Lumayan. Tenang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah guys, mantap. Yang pertama tidak kerekam. Tawes terusan ini namanya. Kalau di sini namanya ikan pepah ini kalau di Lampung. Oke, lanjut. Dua ekor nih, dan strike 2 ekor. Alhamdulillah. Mudah-mudahan rezeki hari ini melimpah. Umpannya masih pakai umpan lemet. Umpannya seperti ini. Nah, umpan singkong aja, simple cara bikinnya. Ini tadi deskripsi video nih. Oke, lanjut. Teman-teman, ini hasil mancing kita hari ini. Dapat babonnya 3, alhamdulillah. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu besok lagi.